La historia. Célebre por ser el autor del aforismo «La felicidad es un buen flujo de vida», Zenón de Sitio nace alrededor del año 332 a.C. y muere en el año 265 a.C. Viajó a Atenas hacia el 312 a.C. y asistió a las conferencias de los filósofos cínicos Crates de Tebas y Estilpón de Megara, además de las de la Academia. El sistema filosófico de Zenón incluía la lógica y la teoría del conocimiento, la física y la ética, esta última fundamental. Enseñaba que la felicidad residía en la conformidad de la voluntad con la razón divina que gobierna el universo. En lógica y teoría del conocimiento, recibió influencias de Antístenes y Diodoro Crono y en física de Heráclito. Ninguno de sus numerosos tratados, escritos en un griego duro pero contundente, ha sobrevivido salvo en citas fragmentadas. En contexto. Hacia el 380 a.C., Platón expone sus ideas sobre la ética y la ciudad-estado en La República. En el siglo IV a.C., Diógenes de Sinope vive en la pobreza extrema para demostrar sus principios cínicos. El pensador. Tras la muerte de Aristóteles, surgieron dos grandes escuelas de pensamiento filosófico. Se trataba de la ética hedonista e impía de Epicuro, que tuvo un atractivo limitado, y el estoicismo de Zenón de Sitio, más popular y duradero. Zenón estudió con un discípulo de Diógenes de Sinope, el cínico, y compartía con él una forma de ver la vida sin rodeos. Tenía poca paciencia con las especulaciones metafísicas y creía que el cosmos se regía por leyes naturales dictadas por un legislador supremo. El hombre, declara, es completamente impotente para cambiar esta realidad y además de disfrutar de sus muchos beneficios, también tiene que aceptar su crueldad e injusticia. Sin embargo, Zenón también declara que el hombre ha recibido un alma racional con la cual ejercer el libre albedrío. Nadie está obligado a llevar una vida buena, depende del individuo elegir si deja a un lado las cosas sobre las que tiene poco o ningún control y ser indiferente al dolor y al placer, a la pobreza y a la riqueza. Pero si una persona lo hace, Zenón está convencido de que logrará una vida en armonía con la naturaleza en todos sus aspectos, buenos o malos, y vivirá de acuerdo con los dictámenes del legislador supremo. El estoicismo se extendió por gran parte de la Grecia helenística, pero atrajo aún más adeptos en el Imperio Romano en expansión, donde floreció como base de la ética hasta que fue suplantado por el cristianismo en el siglo VI. El legado. Entre el 40 y el 45 después de Cristo, el estadista y filósofo romano Séneca el Joven continúa la tradición estoica en sus diálogos. Entre el 150 y el 180, el emperador romano Marco Aurelio escribe sus meditaciones en 12 volúmenes sobre la filosofía estoica. En 1584, el humanista flamenco Justo Lipsio escribe De Constantia, en el que combina el estoicismo con el cristianismo para fundar una escuela de neoestoicismo. Dato curioso. La stoa, corredor o pórtico cubierto comúnmente de uso público, era el lugar desde el que Zenón de Sitio enseñaba estoicismo. La escuela filosófica del estoicismo toma su lugar de haber sido expuesta aquí por primera vez y deriva de la palabra griega stoa. Zenón enseñaba y daba conferencias a sus seguidores desde este pórtico. El pensamiento de Zenón de Sitio, que se ubica en la ética desde el enfoque conocido como estoicismo, puede resumirse como: el objetivo de la vida es vivir de acuerdo con la naturaleza. Ahora tengo una pregunta para ti. ¿Por qué considerarías que es mejor dejar de lado las cosas sobre las que tienes poco o ningún control?
Déjame la respuesta en los comentarios y gracias por tu atenta participación.